Syalom, mejuah-juah Moria GBKP si nikelengi Tuhan. Salam sehat man bandu kerinana. Toto kami, dame ras keriahen si rehna i bas Tuhanta nari, ringan i bas pusuh ras perukurenndu i japa pe kam genduari. Moria si nikelengi Tuhan, seh ka kita i bas bimbingen PA Moria GBKP, periode 22 seh 28 Oktober 2023. Si nulisken bimbingen enda e me kap Pendeta Ernianti Pinem, S.Th. Ogen ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 1 seh 5. Iogeken kami man banta Kuan-kuanen 10 ayat 1 seh 5, batang belinna, Pertenget Salomo. Enda kap pertenget Salomo. Anak si pentar e me kap keriahen bapana. Anak si lenge e kap erbahanca ceda ate nandena. Kebayaken ulih kejahaten la kap lit untungna, tapi kebujuren mulahi kalak i bas kematen nari. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Tema PA Moria i bas periode minggu enda e me kap, mejingkat maba ulih. Tujunna gelah Moria meteh kai ulihna adi bujur ras mejingkat, ras si peduaken gelah Moria nggeluh bujur ras mejingkat. Rulih adi mejingkat, enda sada ungkapen si rusur ibelasken tupung kita ngaloken ntah nehken sada pengajaren man kalak si deban. Pengajaren e isina gelah min tutus erdahin. Uga kita ngertiken pendahin e i bas kegeluhenta, gelah kita mejingkat i bas ndahikenca. Jadi, penungkunen man banta, meriah denga nge siakap ndahiken dahinta e? Ntah enggo siakap jadi baban si mberat? Labuh ras latih i bas erdahin e. Lanai fokus ku bas tujun, ras banci dahin e enggo siakap bagi ukumen. Enda me dalan-dalanna urak kejingkatenta i bas ndahiken dahin e. Ulihna megati la bagi ukur. Arah kita er-PA wari enda, siorati pertenget Salomo si maba kita guna ngangkai uga kin situhuna sikap, mental kerjanta ras pendalankenta i bas ndahiken dahin, bage pe i bas ngaloken ulihna, sue ras temanta, mejingkat maba ulih. Manusia arus erdahin guna ndatken keperlun geluhna. Sabap Tuhan enggo leben nikapken keperlun manusia si lit i sekelewetna, termasuk enggo nikapken taneh si mehumur ras mereken ulih si mehuli i je. Selaku tinepa Dibata si mulia, manusia ibereken hikmat lako mpekena-kena doni enda gelah mereken ulih si mehuli. Raja Salomo mereken sada pengajaren si igelari Pertenget Salomo. Tujunna, e me gelah bangsa Israel banci ertimbang ras tetap milih si mehuli. Guna ndatken si mehuli e harus nggeluh alu pentar, sabap kepentaren enda me mabai ku bas keberhasilen ntah pe kesuksesen nggeluh. Ngerana kerna kepentaren, e me ngerana kerna nggeluh erkemalangen man Tuhan, sabap kepentaren e rehna i bas Tuhan nari. Salomo mpersingeti bangsana gelah pentar i bas ndahiken dahin ras ngenanami ulih pendahin e i bas kiniulin Dibata. Uga kin kalak pentar i bas ndahiken dahinna? Erdahin alu dem kebujuren, tutus ras mejingkat. Ulihna pe maba kiniulin man bana ras man kalak si deban, la man kemelanken ulih pendahinna e. Uga kin nggeluh i bas perbahanen si mehuli ras la mehuli bage pe kai ulihna? I bas perbahanen si mehuli e me, anak pentar jadi keriahen man bapana, ertina i bas kai si idahikenna e maba kiniulin erkiteken si idahikenna palasna erkemalangen man Tuhan, sumbul kepentaren e me Dibata. Kalak si ndalanken kebujuren pulah i bas kematen nari. Kalak bujur la ipelepas Tuhan i bas kelihen, kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna, kalak pentar rani i bas paksana. I bas perbahanen si la mehuli, e me, bayak gia adi ulih kejahaten e labo lit untungna, sabap i bas ndatken kebayaken e, mbue si la mehuli idalanken, erbahanca la dame i bas makekenca. Sura-sura kalak jahat la ipebentas Tuhan. Kentisik ngenca nanamna, la ternikmati alu teneng ras dame. Kalak malas jadi musil, kalak si tunduh tupung paksa peranin man kemelanken kap. Enda ikataken Raja Salomo man bangsa Israel, gelah bangsa Israel nggeluh i bas kebujuren, tutus ate ras mejingkat i bas erdahin. Salah sada si erbahan manusia musil e me erkiteken malas, mekisat erdahin. Sipat kalak malas erdahin e me terpagi-pagi, piah dungna ketunduken. Erdahin e me sada pemere Tuhan ras iberena kita gegeh lako ndahikenca. Tapi megati i bas proses ndahiken dahin e, la kita pentar. Meter ateta bayak arah dahin e alu la latih. Bujur ntah lang i bas ndahikenca e persoalan belakang. Si penting, la pe aku latih, lit duit masuk. Wari enda, iajuk kita mulihi gelah erdahin alu erkemalangen man Dibata, e me erdahin alu kebujuren, dem pengataken bujur ras keriahen, tutus ras mejingkat. Cara Tuhan nehken pasu-pasuna, banci saja arah pengangkatan jabatan, penambahan gaji, rulih i bas sinuan-sinuan i juma, usaha, dat bonus erkiteken prestasi pendahinta ras si debanna. Mejingkat erdahin e me penentu keberhasilenta. E maka, ula milih-milih dahin, kitik ntah mbelin gia dahin e, ula mekisat ndahikenca. Sabap kai pe dahinta, adi sidahiken e alu dem kebujuren, tutus ate ras mejingkat, pasti ipasu-pasu Tuhan, dat kita ulih si mehuli arah pendahinta e. La siangka cara Tuhan i bas ngaturken masa depanta arah pendahinta. Kita la meteh peluang kai si banci sialoken arah kerina pendahinta. Megati sifat manusiawinta erbahan kita malas ndahiken dahin, kune lit tantangen, ntah lenga lit ulihna. Banci ka pe muat jalan pintas i bas sada-sada dahin. Pentarlah i bas ngalaken erbage tantangen si lit subuk arah dirinta, bage pe arah darat dirinta. Mari ninta kerina, "Aku Moria si pentar, kinijingkatenku maba ulih." Si barem bimbingen Moria minggu enda, erguna janah erbuah man Moria GBKP. Salam sehat, mejuah-juah, Tuhan Yesus si masu-masu.